Pathien thu sermon tawi ti ti lo hang ngaithla ngei ei tih. Pathien ropuina ding chauin. Dam sung ni tiem ding chun ni tina Lalpa nei a ngai a. Lungawi thiem lo ringtu chu nawrnain a lungril a hluosip hlak a. Nawrna chun a thlarau a sukchau pha hlak a nih. I thi hnunga i chanchin thi ve ngai ṭhak lova hring zing ding chanchin ṭha maksan i nuom chun i dam laiin i um dan uluk rawh. Rose a hmingin buk inla khawm a rimin hnikna le a mawina a chawi chuong ang a nih. Chuong ang chun nang khawm thil ṭha i thaw a ni phawt chun mihaiin hming te hlemin bukin indik naw tak takin ko hai sien la, mawi lo tak takin dem hai sien la che khawm, khela suol tinrengin hek hai sien la che khawm, i mawina le i rimin hnikna chu sukhlumin um ngai naw ni a, Krista chun chawi chuong ngai naw ni, Lalpa chun chawi chuong ngai naw ni. Pathien tieng ei en chun Genesis bung 4 chang 7-a, thil i thaw ṭha chun inpak i hlaw naw ding am a nih. Mani chauin ngaituona hmuna mi pahni ta dingin inlungruolna tlung thei ngai naw a. Thiem chang lem inchuna hmuna inremna hi a tlung thei ngai bawk nawh. An dik lem ni tumna inchuna hmuna chun hmangainain hmun a chang thei ngai bawk naw a nih. Nang chu Krista hnungzuitu i na, tho la, remna siemtu lema ṭhang hram hram la. Chuongchun i nuna Krista hmel hmu ngan ta, hnetu nina i chang thei lem ding a nih. Mi hnamtuhai le ei chunga lungni naw tak taka mi hek a, mi dem a, mi hrilsietuhai ei ngaidam hin suol sinthaw hnein a um a. Kan nun hi a lo zalen a, Lalpa chu chawimawiin a um hlak a nih. Thlirtuhai, Lalpain mal lo sawm sien la cheu, in lungril in ngaituona a thar takin thlarauin lo sukdanglam raw se. Ka lawm e.